A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei saah? Hnamv jienv mbuo se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aengx bun ziangh hoc bun qangx mbuo lomh nzoih yiem naaiv orqc. Haaix namx duqv gaengh youx yaac duqv gaengh guangc jienv yie mingh oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem nyei jauv orqc, hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem duqv lauh fai yiem duqv ndaauv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo cai joux mbuo mienh nyei waac ormv. Mbuo mienh gorngv, maaih yietc norm caeng-mbeix orqc, maaih norm caeng-mbeix nor, ninh zin i norm njuoc zong, fai maaih deix gorngv naatv i norm njuov. Liuz mv deix i norm njuov naaiv maaih norm jorm, maaih norm namx. Mbuo seix cai mangc gaax benx nyungc ga'naaiv. Caeng-mbeix caux ninh naatv nyei i norm njuov, ninh se beiv taux waac mba'hnoi caux hlaax orqc. Caeng-mbeix se hnangv lungh nor, ninh beiv taux caeng-mbeix. Lungh se beiv taux caeng-mbeix. Liuz aeqv, njuov i norm njuov naaic se mba'hnoi caux hlaax, se junh nyei nor, junh nyei, mbuo mangc naaiv da'mbeix nyei. Liuz aeqv, maaih norm jorm se mba'hnoi, mba'hnoi se ziux lungh hnoi zanc jorm nyei. Maaih norm benx hlaax, hlaax se ziux lungh muonz zanc namx nyei, wuov nyungc orqc, ninh mv njuoqv. Naaiv se mbuo mienh maiv jienv gorngv nyei waac ormv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz aeqv, gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maaih hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maaih hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo kungx bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh buoqc douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv buangh mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux hnangv haaix nor cingx daaih haih juangc jienv yiem duqv lauh, yiem duqv ndaauv. Mbuo yietc laanh yietc laanh mienh, mbuo yiem mbuo nyei biauv hlo daaih, domh mienh dorh mbuo, njaaux mbuo yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei muoz-doic yaac mv fih hnangv. Mv dungx gorngv gorqv-mienh haaix jangx, mv gunv mbuo juangc jienv biauv yiem, mbuo ganh nyei muoz-doic caux mbuo zungv mv fih hnangv. Hnangv naaic se gorngv mbuo aengx caux ga'nyiec nyei mienh yiem gau yietc fatv mv fih hnangv. Weic zuqc ninh die ninh maa ganh dauh, mbuo nyei die maa aengx ganh dauh. Mv gunv mbuo juangc die juangc maa mv baac fu'jueiv ziex dauh zungv mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo hlo daaih, mbuo yiem nyei biauv, mbuo yiem nyei laangz, mbuo yiem nyei dorngx se maiv fih hnangv. Mbuo buatc nyei ga'naaiv, mbuo hiuv nyei sic, caux mbuo guenx nyei jauv yaac mv fih hnangv. Weic naaiv nor mbuo oix juangc jienv doic yiem nor, mbuo oix zuqc laanh hoqc hiuv laanh, laanh nyunc zipv laanh. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo oix duqv yiem, oix duqv juangc lauh nyei orqc. Mbuo mienh nyei maengc naaic se hnangv jangx benx a'nziaauc doic fai, benx mbuo ganh nyei hmuangv doic fai, maaih bung beqv, maaih bung oix zuqc suonc, maaih bung ndanh, maaih bung oix zuqc siepv, cingx daaih haih tengx jienv mbuo, ken jienv mbuo yaac baav jienv mbuo haih mingh duqv lauh, mingh duqv ndaauv. Nzunc baav mbuo ginv nyei mienh mv zeiz laaix caux mbuo fih hnangv mbuo ginv. Mbuo ginv se weic zuqc ninh caux mbuo mv fih hnangv. Ninh haih zoux dongh mbuo mv haih zoux nyei gong. Ninh maaih nyei ziex nyungc dongh mbuo mv maaih nyei. Mv gunv eix leiz, mv gunv zorng-zuqv, mv gunv fiem-fingx. Weic naaiv mbuo cingx daaih ginv nyei mienh naaic caux mbuo maaih deix ninh doix-ngaanc orqc, gengh mv fih hnangv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc aengx hoqc hiuv jienv mingh gorngv, hnangv nor mv fih hnangv nor mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv maaih dauh ninh nouz mienh, maaih dauh ninh mv buangv hnyouv, ninh zoux daaih maiv horpc nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mv zeiz ninh nouz daaih mbuo yaac aengx nouz mingh orqc. Se gorngv ninh nouz mbuo, mbuo zuqc guangc bun ninh. Mbuo mv dungx funx gorngv ninh zoux dorngc. Mbuo guangc liuz nor, sung mi'aqv, ziouc mv maaih hnyouv waac aengx nzaeng mingh wuov douh. Mv baac se gorngv mbuo zorqv ninh zoux nyei sic daaih, aengx longc nouz nyei jauv winh bun ninh nor, mbuo nzaeng jaax nyei jauv ziouc za'gengh mv haih jomc, mv haih setv aqv. Se gorngv maaih dauh qiex jiez, maaih dauh zuqc hnangv haaix nor? Dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, qiex jiez nyei ziangh hoc mv dungx gorngv camv, yaac mv dungx laanh ndouv laanh. Qiex jiez nor mbuo ndouv guangc, qiex jiez nor mbuo ndouv leih, qiex jiez nor mbuo ndouv mingh lorz. Maaih deix mienh kungx gorngv, meih naaiv mv zeiz yie nor, maiv dauh longc lorqc. Meih ganh mangc duqv meih ganh nyei cai ndongc naaic nyei zanc fai? Mangc duqv ninh ndongc naaic mv benx fai? Mbuo i hmuangv mienh naaic, maaih dauh naaic ninh longc hnyouv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei liuc leiz gong-bou. Meih haiz horpc hnyouv deix, horpc hnyouv deix naaic, meih mv dungx dorh waac mingh gorngv bun ninh mun. Meih yie gorngv bun ninh hnyouv mun liuz, haiz ninh ganh naaic haaix jangx mv maaih banh zeic, haiz ninh ganh naaic mv haih zoux haaix nyungc nor, ninh nyei hnyouv za'gengh mun, ninh yaac mv gengh oix mbienv haaix nyungc aqv. Maaih dauh qiex jiez, maaih dauh ziouc oix zuqc sekv nyei, nzieqc nzingx nyei yiem, mv dungx caux ninh gorngv haaix nyungc. Gorngv ninh qiex jiez mbuo mingh comh dangh, ninh gorngv mbuo dau jienv mingh, dau jienv mingh nor, doix baav naaic za'gengh dongz buoz aqv. Weic zuqc ninh qiex jiez nyei ziangh hoc haaix nyungc ninh haih gorngv, haaix nyungc ninh haih zoux. Se gorngv mbuo muangx nyei mienh, mbuo haih diev mv duqv, mbuo ziouc dau jienv mingh, aengx gorngv jienv ninh mingh, hemx jienv ninh mingh nor, aav dangh hnangv, mbuo ziouc hiuv gorngv aengx maaih haaix nyungc sic gan jienv daaih. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc mbungh taux naaiv deix jauv liuz, mbuo ganh zuqc simv oc, zuqc guai, yaac hiuv duqv mbuo nyei mienh benx haaix nyungc mienh. Norm hoc naaiv ninh hnangv domh nziaaux naaiv nor, mbuo mv dungx mingh fatv naaiv orqc. Se gorngv maaih yietc dauh zoux dorngc, wuov dauh ni, wuov dauh zuqc tengx zorc aqv. Ninh ca'bouc nyei jauv naaic ninh mv zeiz baac baac zoux. Fai maaih deix ninh baac baac zoux mv baac ninh mv funx jienv zoux daaih bun ninh dorngc, funx jienv zoux longx hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dungx mingh guaix ninh. Diuh mienh gorngv laaix meih hnangv naaiv, laaix meih hnangv wuov, yie daaih gorngv liuz ni, yie mbuox liuz meih ni, meih mv muangx nyei waac ni. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv naaic, zoux bun ninh yaac haiz hnyouv mun, zoux bun ninh yaac haiz guaix ninh ganh, zoux bun ninh yaac haiz ninh ganh mv benx, ninh ganh waaic, ninh ganh hngongx. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc longc domh mienh nyei hnyouv, nzieqc nzingx nyei, haih tengx haaix nyungc duqv mbuo gaanv jienv tengx wuov nyungc aqv. Weic mv bun mbuo buangh nyei sic aengx gunv zoux gunv hlo jienv mingh orqc. Se gorngv maaih dauh haiz hnyouv mau, haiz tuix bouc, haiz mv oix zoux haaix nyungc, mangc haaix nyungc yaac haaix jangx kouv nzengc, mv oix borngz aqv. Mangc lungh ndiev yaac haaix jangx lungh ndiev hmuangx, mangc jauv yaac haaix jangx miev siex, mangc mienh yaac haaix jangx mv zeiz mbuo nyei cien-ceqv. Ninh nyei hnyouv tuix bouc ziex nyungc nyei jauv. Mbuo zuqc tengx ninh, zuqc zoux bun ninh haih hnamv, hnamv duqv tong liuz haih jiez sin daaih mingh wuov douc. Mbuo zuqc tengx jienv ninh nyei hnyouv qaqv, tengx jienv ninh nyei sin zaangc nyei qaqv, tengx jienv ninh hnamv nyei jauv bun ninh maaih qaqv nyei aengx haih mingh orqc. Fai se gorngv maaih dauh ndorpc njiec, ca'bouc zoux haaix nyungc dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei, mbuo zuqc tengx jienv ken, tengx jienv bou ninh faaux daaih. Mv zeiz gorngv maaih dauh ndorpc njiec mbuo gaanv jienv tiux mingh taux ziex caaiv ziex ndamc, mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Maaih dauh ndorpc njiec naaic, mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh ninh, bieqc hnyouv ninh, tengx jienv ninh, ken ninh faaux daaih. Weic zuqc mv deix jauv fai mv deix sic naaiv mv zeiz gorngv daan ninh ganh hnangv nor. Mbuo ganh mv baac maaih ziangh hoc zoux dorngc, mbuo ganh mv baac maaih ziangh hoc ndorpc, maaih ziangh hoc tuix bouc. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv mbuo, qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo, yaac qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo jiex taux duqv dongh ih zanc ninh mbuo buangh deix sic. Mbuo mv dungx guangc ninh mbuo dongh waac ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, fai ninh mbuo ndorpc nyei ziangh hoc. Norm hoc naaic ninh mbuo gauh qiemx zuqc maaih mienh daaih tengx ninh mbuo. Mbuo oix zuqc ken ninh mbuo jiez sin daaih, baav jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih jiez sin zorc ninh mbuo ganh. Liuz aeqv, bun ninh manc-manc longx daaih haih yangh jauv haih tiux. Se gorngv maaih dauh beqv, maaih dauh oix zuqc suonc, mbuo mv dungx ngopv orqc. Nzunc baav mienh yietv zoux fai yietv gorngv daaih naaic, bun mbuo gorngv naaic mbuo maaih waac camv nyei gorngv lorqc, mv baac mbuo mv dungx gorngv aqv. Gorngv yaac mv tengx haaix nyungc. Maaih dauh se haaix jangx kouv, haaix jangx haih ndorpc nyei nor, dongh norm hoc naaic mbuo mv zuqc mingh saauc ninh, mv zuqc mingh faan ninh, fai gorngv waac bun ninh mun. Mbuo zuqc bangc norm hoc, dongh wuov ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc tengx dangh ninh. Weic naaiv mbuo cingx daaih laanh qiemx zuqc laanh, laanh oix zuqc tengx laanh. Mbuo yaac mv yietc liuz henv, mienh yaac mv yietc liuz ndorpc. Weic naaiv ziex dauh mienh laaix ziex nyungc sic ndorpc njiec mingh, maaih mienh ken ninh mbuo jiez sin daaih, baav jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx jiez sin daaih souv nzunc. Liuz aengx bun qangx ninh mbuo jiex nzunc siang-gorn, ninh mbuo aengx zoux cuotv ziex nyungc nyei banh zeic. Weic naaiv mbuo lengc jeiv nyei juangc biauv nyei mienh, i hmuangv nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc longc naaiv nyungc hnyouv tengx ninh, weic mbuo lomh nzoih haih juangc jienv yiem. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo ndaamv-jauv mbuo haih guangc jienv mienh mingh, mv baac Ging-Sou mv bun mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh waac maaih doic, maaih muoz-doic, mbuo yaac maaih mbuo nyei cai-doix, mbuo zuqc longc naaiv nyungc hnyouv weic zuqc mbuo juangc jienv, juangc jorm juangc namx nyei mienh se zoqc nyei. Nitv fatv mbuo nyei mienh yaac zoqc nyei. Bieqc hnyouv mbuo, hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mienh, za'gengh buatc nzengc nyungc-nyungc nyei mienh yaac se zoqc nyei. Mbuo mbuo ganh i hmuangv nor gengh buatc duqv toux, buatc duqv nzengc jiex. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih bingx duqv ninh mbuo mbueix orqc. Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv, weic naaiv mbuo baamh mienh se oix zuqc maaih doic, maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, maaih mbuo ganh nyei muoz-doic cien-ceqv. Ging-Sou gorngv i laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc i laanh laauh luic zoux ninh mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh gan yiem, ninh ndorpc njiec maiv maaih haaix dauh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Aengx maaih nyungc se gorngv i laanh mienh juangc jienv bueix ninh mbuo haih siouv, mv baac yietc laanh mienh ganh bueix hnangv haaix nor haih siouv? Maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hlaang-sietv maiv hungh hec duqv dangx orqc. Mbuo mienh ganh mv haih yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo mienh ganh mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih, naaiv za'gengh zien haic nyei waac. Mbuo mienh maaih deix ndaauv, maaih deix nangv, maaih deix hlo, maaih deix faix, maaih deix nyei banh zeic buatc duqv nqaengc, da'baav nyei banh zeic yiem duqv mbueix. Mv baac mbuo mv haih gorngv mbuo mv qiemx zuqc ninh, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo haih nyei dorngx, mbuo mbiaangc nyei jauv, mv maaih haaix dauh div duqv mbuo. Nyungc baav gong naaic mbuo gorngv mv dauh haih zoux. Se gorngv ninh mv yiem, mbuo gorngv ganh dauh haih zoux, bun ninh daaih zoux, ninh zungv mv haih hnangv wuov dauh nor fih hnangv. Ninh zoux daaih aengx ganh nyungc. Mbuo ziangh daaih mv fih hnangv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaax. Weic naaiv, se gorngv zoux haaix nyungc yaac baac maaih i laanh mienh tengx jienv, maaih dauh njiepc douz aqv, qiex jiez, wuov dauh mv dungx zoux youh, mv dungx zoux nziaaux. Ziex nzunc mbuo bun nqoi doic fai maaih dauh mborqv yietc dauh se weic zuqc wuov dauh qiex jiez, wuov dauh jiez gorn gorngv hemx aqv. Maaih dauh ziouc mv nyienz aqv, mv nyienz yaac mv zanv nzuih, ziouc aengx gorngv jienv mingh. Aav dangh wuov dauh zinh naaic nyienz mv jienv, ninh ziouc haih dueiv meih. Ziex nzunc mbuo zuqc longc cong-mengh. Mienh qiex jiez ziangh hoc mbuo sekv ndaangc, maaih haaix nyungc oix gorngv yaac zuov, zuov dieh nzunc fai zuov dangh, bun mv deix sic jiex mingh, bun ninh qiex jiez nyei jauv jiex mingh. Oix gorngv daaih manc-manc gorngv. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv aengx mingh coqv zuqc ninh, hoic ninh, aengx qiex jiez nzunc mv zeiz. Mbuo gorngv mbuo ganh oix zuqc maaih cong-mengh, oix zuqc hnamv gorngv hnangv haaix nor gorngv ni, hnangv haaix nor zoux cingx daaih mv benx guaix zuqc ninh nyei waac, hnangv haaix nor gorngv ninh cingx daaih mv haiz gorngv ninh dorngc, fai mbuo mingh jaa ninh gauh mun fai. Mbuo mienh nyei ga'qiex naaiv baac Ziouv bun daaih, ninh maaih beqv maaih suonc, maaih nzauh maaih njien-youh. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc hiuv laanh caux laanh nyei fiem-fingx. Liuz mbuo daaih zuqc nyunc gorngv ninh daaih benx nyungc mienh. Mbuo zuqc simv nyei ziangh hoc mbuo simv, horpc zuqc sekv nyei ziangh hoc mbuo sekv dangh, horpc zuqc gorngv nyei ziangh hoc oix zuqc longc hnamv caux cong-mengh gorngv. Se gorngv nyungc baav meih hnamv daaih, gorngv daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc nor, mbuo mv gorngv aqv orqc. Mv zuqc feix waac feix ziangh hoc mingh gorngv, weic zuqc gorngv daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Ziex nzunc laaix mbuo maaih haaix nyungc oix gorngv taux nzengc, mbuo cingx daaih nzaeng zuqc maiv haih dingh. Mbuo nzaeng nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh muangx haaix dauh. Mienh qiex jiez jienv, mienh yaac haiz mbuo dorngc. Mbuo yaac qiex jiez jienv, mbuo yaac haiz mienh dorngc. Se gorngv mbuo mangc ninh mv haih benx domh mienh, ninh mv haih hnamv nor, mbuo ganh oix zuqc benx domh mienh, mbuo ganh oix zuqc haih hnamv. Mv zeiz hnangv naaic fu'jueiv maiv lamh kaux dorngx, muoz-doic maiv lamh mangc dorngx. Ninh haih zoux mienh, mbuo ganh zuqc haih zoux. Ninh zoux taux nyei dorngx, mbuo ganh zoux. Ninh zoux duqv taux nyei dorngx, mbuo yaac zuqc a'hneiv yaac za'gengh zuqc funx jienv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv yiem naaic za'gengh maaih ziex nyungc oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc diev, yaac oix zuqc nyienz. Mv zeiz daan mbuo ganh, ninh mbuo ganh mv baac maaih dorngx oix zuqc nyienz mbuo, diev mbuo nyei, weic zuqc mbuo zoux nyei sic mv zeiz haih horpc nzengc mienh nyei hnyouv. Weic naaiv, nzunc baav mienh cingx daaih gorngv mbuo nor maah. Ninh mbuo gorngv mbuo nyei ziangh hoc mbuo haiz mv mbuoqc, mbuo haiz mv siouc, mv baac dongh ninh mbuo gorngv naaic bun cing gorngv ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo cingx daaih gorngv mbuox mbuo. Beiv mienh beiv mbuo, mbuo daaih fih hnangv nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv mienh yietv gorngv mbuo, mbuo ziouc a'hneiv haic njiec mv njiec nyei muangx aqc nyei lorqc. Mv baac mbuo zuqc hoqc. Se gorngv mbuo mv muangx mienh, mbuo gengh haih maaih cong-mengh. Mbuo mv muangx mienh baav mbuo, mv muangx mienh donv mbuo nor, mbuo gengh mv haih goiv mbuo ganh, yaac mv haih zorc mbuo ganh. Mienh se hnangv gingx nor, mangc buatc mbuo, mbuo ganh yaac zuqc mangc buatc mbuo ganh. Mbuo mangc mbuo ganh se mbuo zuqc caux Singx Lingh dongh diuc hnyouv, gorngv naaiv zeiz nyei. Mv norm dorngx se oix zuqc zorqv cuotv mingh, mv norm dorngx oix zuqc aengx zorqv bieqc daaih. Mbuo zuqc longc Ziouv nyei hnyouv, longc Ziouv nyei hnamv. Hnangv haaix yaac i laanh mienh tengx jienv gauh longx jiex. Mbuo ganh yiem, maaih haaix nyungc mbuo ganh zoux, ziex nzunc mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Mbuo zanc-zanc mingh lorz a'nziaauc doic yaac mingh mv taux haaix, mv haih hnoi-hnoi mingh. Biauv fatv se daaih siepv deix. Gorngv biauv go meih liemh zeih zoux haaix nyungc, liemh zeih bouh haaix nyungc fai gaeng haaix nyungc, meih bienh maiv hingh, meih nyei doic yaac mv haih liemh zeih taux. Mv baac yiem fatv nyei, yiem jienv mbuo sin-hlen, haaix zanc heuc aqv taux aqv, haaix zanc mbuox taux ninh ziouc liemh zeih daaih aqv. Naaiv se mbuo ganh i hmuangv mienh aqv. Weic naaiv mbuo yaac mv dungx zoux duqv ba'laqc laic jiex ndaangc, kungx mingh zorqv ninh zoux mv benx nyei jauv daaih funx, kungx mingh saauv dongh waac mbuo maiv oix nyei jauv bun mienh muangx. Se gorngv ninh gengh ndongc naaic waaic nor, mbuo mv haih caux ninh yiem taux ih hnoi lorqc. Mbuo diev jienv yiem duqv nyei bun cing gorngv ninh maaih waaic nyei dorngx, mv baac ninh daaih maaih longx nyei dorngx. Maaih ziex norm dorngx ninh yaac longx nyei. Weic naaiv mbuo ganh mv dungx dorh mbuo ganh nyei mienh cuotv ga'nyiec mingh zunh. Zunh daaih yaac zoux mbuo ganh nyei mengh dauh ndortv hnangv, mv zeiz ninh ganh nyei ndortv. Mienh muangx mbuo gorngv camv, mienh mv zeiz mangc wuov laanh mienh. Muangx lauh deix mienh daaux nqaang mangc mbuo ganh aqv, mbuo benx haaix nyungc mienh. Aav dangh mienh ziouc naaic buatc gorngv, naaic gengh zien naaic mv zeiz wuov dauh niaa, ninh ganh naaiv lorqc, ninh ganh zoux naaic zungv jiex ndaangc mi'aqv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic i laanh mienh naaic mbuo cuotv jauv mingh haaix ndau yaac mbienc, mv camv jiex ndaangc, mv zoqc jiex ndaangc, maaih haaix nyungc laanh haih tengx laanh. Se gorngv meih maaic ga'naaiv, maaih i laanh mienh se longx jiex. Maaih dauh haih funx nyaanh, maaih dauh haih mangc waac kaeqv mienh. Liuz aeqv, se gorngv maaih dauh oix mingh jaiv buoz dorngx, maaih dauh yaac haih tengx mangc dorngx, mangc poux. Se gorngv maaih dauh oix tiux jiex dangh huaav, yaac maaih dauh yiem jienv naaiv. Maaih haaix nyungc oix zuqc gaeng, oix zuqc tengx, maaih dauh yiem wuov ndaangc maengx tengx, maaih dauh yiem nqa'haav nqaang tengx. Yietc dauh zoux yietc nyungc. I laanh mienh naaic dongh diuc hnyouv nyei nor, hnangv mbuo nyei sin, hnangv mbuo nyei buoz nor, buoz-kuaang caux buoz-guai naaiv ninh tengx jienv, za'gengh peix fuc yaac za'gengh mbuoqc horngh haic. Mv maaih haaix dauh fai mv maaih ganh dauh nyei buoz haih daaih tengx mbuo ndongc mbuo ganh nyei buoz. Zaaix maengx zoux haaix nyungc, mbiaauc maengx zoux haaix nyungc. Se gorngv mbiaauc maengx yietv zoux, zaaix maengx oix zuqc gaanv nyei siepv nyei daaih tengx. Mbuo yietv mangc liuz naaiv nor, mbuo ziouc buatc gorngv naaiv za'gengh longc jienv haic. Ziouv bun mbuo juangc jienv yiem nor, mv baac mv zeiz ca'bouc nyei sic. Laanh caux laanh haih yiem duqv njiec. Ziouv bun mbuo hnangv nor yiem. Nyungc baav se caux maiv njiec nyei dorngx mbuo maaih maanc corc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hlieqv naaic ninh haih ndau waac gapv duqv fai haih corc duqv hlieqv laic daaih nor, mbuo mienh naaic mv baac caux jienv doic yiem douc, mbuo ziouc haih guai, ziouc haih longc duqv. Da'faanh mbuo hnamv nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo mv dungx ceng haaix baac buang jiex ndaangc, mv dungx bouh mbuo ganh jiex ndaangc fai taaih mbuo hlang jiex ndaangc, liuz zorqv mienh zatv jienv nor. Mv maaih haaix dauh gorngv, yietc laanh mienh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Yietc laanh mienh naaic yietc nyungc yaac mv zoux naaic mv haih. Mv zoux camv ninh daaih zoux zoqc. Maaih ziex nyungc mbuo zungv haih zoux, ninh haih zoux nyei. Mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc bungx m'zing mangc jienv ninh zoux haaix nyungc yaauc nyei, longx nyei jauv. Mbuo mv dungx zoux ziangx hnangv mv buatc nor, ndungh ndungh nyei. Zoux longx nyei mbuo yaac mv ko lo, aav dangh ca'bouc zoux nyungc dorngc fai zoux dangv horpc meih nyei hnyouv, mbuo ziouc liemh zeih ngopv liemh zeih gorngv aqv. Buangh mienh nyei ziangh hoc mbuo mv dorh ninh zoux nyei kuv sic daaih gorngv, mbuo kungx dorh dongh waac ninh zoux daaih mbuo maiv nyunc nyei jauv daaih gorngv. Naaiv mbuo ganh hnamv mangc gaax horpc nyei fai oc? Mbuo gorngv mienh naaic da'faanh mbuo zorqv longx bung ndau daaih gorngv nor, mbuo jaa duqv mienh a'hneiv mbuo yaac duqv doic camv. Mv baac se gorngv yietv buangh mienh, mbuo nyei waac naaic yietv cuotv naaic daaih yietc joux i joux mienh mv benx, yietc joux i joux mienh waaic, yietc joux i joux mienh lueic. Hnangv nor nor, mbuo i hmuangv naaic za'naaic gunv zoux ninh gunv lengc. Mbuo nyei doic yaac gunv zoux gunv mingh go. Mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo oix zuqc benx ga'naaiv nyouh, yuoqc mienh taux fatv. Gorngv daaih mv kuei zuqc haaix dauh, yaac mv ki zuqc haaix dauh, mv mangc piex haaix dauh. Mbuo mv zeiz gorngv taaih mienh liuz zatv mbuo ganh liuz aeqv, gorngv doqc mbuo ganh. Mbuo ganh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo se benx yietc laanh dongh waac Ziouv a'hneiv nyei mienh, benx yietc laanh longx nyei, caux mienh fih hnangv nyei. Mv zeiz zatv mbuo liuz mingh gorngv mienh, fai zatv mienh liuz aeqv ceng mbuo oc. Hnangv naaic yiem naaiv seix zaangc gengh maaih ziex nyungc mbuo zuqc hoqc hiuv nyei. Tov Ziouv tengx jienv, tov Ziouv ganh bun meih mbuo haih mangc sic samx sic, liuz haih dorh daaih longc duqv horpc oc. Mv gunv mbuo muangx ndongc haaix nyei camv, mv baac mv ndongc mbuo jiez gorn hoqc zoux yietc nyungc fai hoqc gorngv yietc nyungc gauh maaih lamh longc jiex. Mbuo hoqc nyei jauv naaic, jaa hoqc hiuv camv, haaix jangx mbuo jaa guai, jaa hiuv duqv gauh go nor, mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, ziang naaic haih zoux bun mbuo benx zoux maux nyei mienh, ceng haaix baac buang nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv nyei jauv, mbuo longc Ziouv nyei hnamv, dorh mv deix yietc zungv ga'naaiv dapv jienv yiem zunv nyei, liuz nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, Ziouv ziouc oix duqv zipv njang-laangc. Liuz mbuo gorngv nyei waac mbuo mv caaiv mienh, mbuo mv bangc mienh nyorng jienv faaux gu'nguaaic fai daqc jienv faaux gu'nguaaic bun mienh a'hneiv mbuo, mv baac mangc piex wuov dauh, kungx oix bun mienh buatc mbuo, ceng mbuo, liuz aeqv, bun mienh mangc piex ganh dauh. Tov Ziouv mv dungx bun mbuo maaih nyungc hnyouv orqc. Mbuo gengh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zingx nyei hnyouv. Mbuo maaih i laanh caux jienv mbuo yiem se longx nyei. Mbuo mv dungx zuov taux maaih dauh mv yiem aqv. Mv nzunc naaiv haiz biauv hlo nzengc, njongc kuotv hlo nzengc, ndiangx-normh ndortv yaac haiz, maaih norm gaeng heuc yaac haiz. Mbuo mv dungx zuov taux norm hoc cingx daaih buatc gorngv ninh longx nyei niaa, zinh ndaangc caux jienv yiem, ziouc hnangv mbuo kungx buatc ninh mv benx hnangv. Mv daan mbuo ganh buatc ninh mv benx, mbuo aengx mingh mbuox mbuo nyei domh mienh diex maac gorngv ninh mv benx. Liuz aengx mingh gox mbuox ninh ganh nyei domh mienh diex maac, ninh nyei dorc doic, ninh nyei gorx doic, ninh nyei nyaam doic, ninh nyei muoc doic, gorngv ninh mv benx. Hnangv naaic mbuo longx-longx zoux mienh orqc, mbuo yiem naaiv seix zaangc, Ziouv bun mbuo duqv juangc jienv yiem, mbuo longx-longx fiqv mbuo nyei mienh, longx-longx nyei zoux mienh weic mv bun haaix dauh laaix mbuo nyei maengc, zoux bun ninh mbuo zanc njiec oc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic nor mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.